Mynd I barc Oakwood am y diwrnod er mwyn ysgoi'r holl bus. Ond os yw ti'r benfro ychydig yn rhywbeth I chi, wel, dyma opsiwn arall. Dyma ni ym campsite Llywyn Gwern, ger Machynlleth, sydd milltir na hanner allan, a dyma lle fydd ni ar y diwrnod y briodas fawr yn gwersylla ac yn gael hwyl. Dyn ni'n mynd I dianc o'r briodas fawr. Tra bod pawb arall yn watchers ar eu tledu, dyn ni'n mynd I gael bach o hwyl ni'n hunain. O, dyn ni wedi dewis mach o rhan oen fy'n dŵr iddi. A mae teulu fy'n hun o ni yn marw hefo oen fy'n dŵr yn y llygyd ni. So, dyn ni'n derbyn bod ne teulu fy'n hun o dros y ffin yn rheoli dros y ni. Dyn ni wedi cael ymateb spot on I ddeud y gwir. Di gan y bobl yn deud bod nhw'n cytuno fy ni. Dyn ni wedi cael lot o bobl Saesneg yn deud bod nhw'n tumor y fath y ni. A dyn ni wedi cael lot o sylw o film crews a media o dros y byd I gyd o Canada, dyn nhw'n gwneud cyfweliad efo ffainc 24. Dyn nhw'n dall pam dyn ni ddim yn cefnogi teulu fy'n hunol rydy, cos mae novelty lot o bobl dros y môr. Un o'r Saeson yn fed up yna fo, yn er y beth ydy. Mae bobl yn syffro fan, dyn ni mewn recession yn beth olau. Dyn nhw ddim eisiau clywed am bobl sy'n byw yr bywyd grand yma. Enwedig os mae pobl cyffredin yn gael talu am security bobl mawr yma. Pryd â nhw cyhoeddi bod nhw'n mynd I gael hwn, ond neu ddim byd ar radio, ddim byd ar teledu bod nhw'n neb yn erbyn nhw. So, un peth o'n eisiau gwneud o'n eisiau dangos a neu eisiau bod bobl yn dallt, dyn ni ddim gyd yn cytuno, ond mae rhaid ni gael y spectrum, os yn eithon o les, o'n ni gyd yn tymor y fath, a dwi ddim eisiau Cymru fel yna. Gwbeth ac eisiau dathlu, dathloch, ond byddai ddim yn efo chi, da. Dyna un ffordd o wario.